Fiawo ƒe agbalẽ ta 5. Dzadzraɖo hena gbedoxɔ la tutu. Esi Tiro fia Hiram se be wosi ami na Solomo heɖoe fiae ɖe fofoa David teƒe la, eɖo eƒe amedɔdɔwo ɖe Solomo, elabena eya kple David wonye xɔlɔ̃ veviwo. Solomo hã ɖo du ɖe Hiram. Enya be le aʋa siwo futɔwo tso afi sia afi wɔ kple fofonye David ta la, fofonye mete ŋu tu gbedoxɔ na Yehowa, eƒe Mawu ƒe ŋkɔ o, va se ɖe esime Yehowa tsɔ eƒe futɔwo de eƒe afɔ te. Fia Solomo yi dzi be, ke azɔ la, Yehowa, nye Mawu, na ŋutifafa Israel le goawo katã me. Dukɔ bubuwo meganye futɔwo nam o, eya ta mele ɖoɖo wɔm be matu gbedoxɔ na Yehowa, nye Mawu, abe ale si wòɖo na fofonye be nyee atui na ye ene. Yehowa gblɔ na fofonye be, viwò si matsɔ aɖo wò fiazikpui dzi lae atu gbedoxɔ nam. Meɖe kuku na wò be nàkpe ɖe ŋunye le dɔ sia wɔwɔ me. Ɖo wò atitsolawo ɖe Lebanon towo dzi be woatso sedatiwo nam. Maɖo nye amewo ɖa woawɔ dɔ kple tɔwo. Maxe fe ɖe sia ɖe si nàbia la na wò amewo. Wò ŋutɔ enya be ame aɖeke mele Israel si ate ŋu adze ati abe Sidontɔwo ene o. Hiram kpɔ dzidzɔ le Solomo ƒe nya siawo ŋu. Egblɔ be, woakafu Yehowa be wòna vinyanu aɖe David be wòaɖu fia ɖe Israel dukɔ gã la dzi. Egblɔ ɖo ɖe Solomo be, mese wò nyawo, eye mawɔ nu si nèbia. Mate ŋu ana sedati kple sesewuti siaa wò hena xɔa tutu. Nye amewo atsɔ atiawo tso Lebanon towo dzi ava da ɖe Domeƒu la nu. Woakpe wo abe ale si míada wo ɖe atsiaƒua dzi. Woato ƒugo la ŋu ayi afi si nàhiã wo le. Ekema míakaka wo, atsɔ wo na wò ɖekaɖekae. Fetu si nàxe lae nye be nàdi nuɖuɖu na nye amewo. Ale Hiram tsɔ sedati kple sesewuti ƒe agbɔsɔsɔ si Solomo hiã la nɛ. Eye abe fetu ene la, Solomo ɖo alu dzidzenu 125 kple ami galɔn 96 ɖe Hiram ƒe siaƒe. Ale Yehowa na nunya Solomo abe ale si wòdo ŋugbe nɛ ene. Hiram kple Solomo bla nu kple wo nɔewo hena ŋutifafa. Solomo ƒo dɔwɔla 50,000 nu ƒu tso Israelnyigba blibo la dzi. Eɖo ame 10,000 ɖe Lebanon wonɔ afi ma ɣleti ɖeka, ale be ame sia nɔa Lebanon ɣleti ɖeka, eye wònɔa aƒe ɣleti 2. Dɔwɔlawo dzikpɔlae nye Adoniram. Dɔwɔla bubu 70,000 kple kpekpala 80,000 hã nɔ Solomo si le tonyigba la dzi, hekpe ɖe dɔdzikpɔla 3,500 ŋu. Kpekpalawo ku kpe gãwo le kpekuƒewo, eye wokpa wo zu gbedoxɔ la ƒe gɔmeɖokpewo. Wogblẽ ga geɖe le dɔ sia wɔwɔ me. Amewo tso Gebal va kpe ɖe Solomo kple Hiram ƒe xɔtulawo ŋu le atidzedze kple kpekpakpa na gbedoxɔ la me.